Horas madihita nama dohoti parmingguot di Bagas Joro HKBP Mampang Perapatanon lumobi madihamu ruas natongon obasodope marminggu di Bagas Joroon dongat tama debata taparade marohatta do pikirata martang yang nahohom mahita di rohatta be. Amin. Marid di mahita. Obade
hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Aina mangoludo hata ni debata jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manurusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi, akka ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parohaot dohot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, saitogu jala rajai marohanami marhite-hite todimi, asa olohami manangihon dohot majalo hatam, saipahot mahatam di bagasan rohanami, asalam ibaru jala labbadia rohanami, sayurupi ma asalam maraposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hanguluan saleleng nilelengna. Amen. Mari demaita. Tatangihon ma patik ni debata di minggut tasadarion, ima sian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaummu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru di tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsobatu sobbaon, manang tugana-ganaan, mangido hanguluas siani, jala dang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan, ido sahatna, atong rak mangido gugu mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai parhugoi mahami, mangulahon nahombar di patikmi. Amin. Mari demahita. Hata
Matopoti madosatta tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatut dohami tubu. Jaladang adong hapor seaud di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Macai godang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami. Ale Tuhan. Ala ni denggan di basam dohot asini roham. Say unang paingot-ingot akka dosa haposoon nami. Dohot pangalasion nami. Say ingot mahami hobbar tu asini roham. Dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marparmuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Humokopita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahid debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari de mahita. Oh
tatangihon ma hatani debata turpuk epistel diare mingguon ima natar surat di Heber 10 sada mamukka maisian ayat 8 sahatu ayat 10 tajahama marsikat sore hinorhon ni haporseau do mangului si Abraham dung di jou bukas tutano si jalo onna bahet tiat-tianan saut do ibana bukas soadong diboto si topotonna ai di paima-ima do huta na marojahan nahot na pinadean jala na pinaulini debata di baheni tubuh dosian nasa sadai naung mate dohonon nasa torok ni bintang di langit nasa godang ni rihit di topi laut naso dapot bilangan di bagasan haporsiawat do mate nasida sude dang sanga di jalo nasida baga-bagai sian dao nama ditatap jala di halason na di parhatitu pangisua jala paisolat nasida di tanon marhite-hite padok nasida sisongoni di tariason pajalahi do nasida di parsabuluan aut di ngot rohana nasida tano naung kinanikono nasidai sangado nasida mulak tusi alai nadu menggad do di halunguton nasida ima na di banua gijangi di baheni dang di hailahod debata nasida na olodo ibana guaron debata nasida ainunga di pauli di nasida sada huta ido sahatna martua do akkana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amen mari demahita Tahatidakkon maha porseautai songon nani hatidakkon ni dongata sah porseau disadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tuma palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesedai iman tinubuhan ni si Maria naga begabean santun di parbadia andorang suabubuhan ido tuhatan natumaun na bernit di panguman silatus
nama te tarpajal do ibana di hau penor silang na tuat tubanua turu ding ditanom na mulak mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pergogo naso atu dosani di sima ibana pai memulak sugut tu tanon manguhumi halak na mangulu doho namate Porsea ditundi parbadia jaladong sadahuria nabadia huria atau panhalak Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogot daging nihalak nang mate dohot yang luan nasora sudah amin. Tabi gema tik ni huriatta Horas, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tabege ma titing ni huriata di bagasan mingguan. Na parjolo, goar ni minggu ta sadarion, ima minggu pawaluhon dung trinitatis, dohot topik, sai 00 do matani Jehovah, tu akan nama kabiari ibana manang Mazmur 33 ayat 12 sampai ayat 22 paduahon par pelean amplop gotilon dohot tahun transformasi 2025 sadarion minggu 10 Agustus 2025 tapasahat ma pelean amplop tu kebutuhan akka ulaun ni huria namardomu tu pesta gotilon dohot tahun transportasi HKBP tahun 2025 tapasahat mai ditiki marsi jalangan di parade do inganan di labung di pitu haruar patuluhon jadwal ibadah tengah minggu diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir di dalam warta. Paupaton, Partangyangan Week di hari Selasa 12 Agustus 2025 mamuka pukul 10 sia 30 patu paut tado Partangyangan Week di Week 2 di tuan rumahi keluarga Amang N Siahaan Boruna Baban di konsistori. Week 4 di tuan rumahi keluarga Amang Situatogi MH Purba Boru Hutahayan di GSG. Rap mahita madohoti Partangyangani secara khususna ruasni week 2 dohot week 4. Persembahan diakoni di hari Minggu 17 Agustus 2025 di Parmingguan Pikul Pitu Manang Bahasa Indonesia pukul sia 30 Manang Bahasa Batak dohot pukul 10 pitu Manang Variatif tapatupa pelean amplop diakoni laho mangurupi pakobasion diakoni huria alani tapasahat maditiki marsi jalangan dung sipul Parmingguan. Pangonopon, Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Pada hari Minggu 17 Agustus 2025 adalah peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Maka sebelum ibadah Minggu dimulai, ibadah pukul 7 atau ibadah bahasa Indonesia pukul 9.30 bahasa Batak, pukul 17 atau ibadah sore, kita akan menyanyikan lagu Indonesia Raya. Papituhon, persembahan kasih, tajalodo silehon-lehon sian keluarga NN marumakon buku bunga altar,
tahamoliatehon mai silehon-lehon anggiat boy dipake aka nak makaporluhon. Pawaluhon latihan kor dohot perayaan HUT Republik Indonesia ke-80 tahun sekolah minggu. Di hari Sabtu 16 Agustus 2025 pukul 10 saat tuna selesai sekolah minggu naing patupaodo latihan kor laho persiapan pesta gotilon dohot perlombaan hobartu perayaan HUT Republik Indonesia ke-80 tahun tuyanak kota sekolah minggu. Untuk informasi dan pendaftaran lomba dapat menghubungi guru sekolah minggu masing-masing dan diharapkan kerjasama dari orang tua sekolah minggu dapat mendorong anak sekolah minggu untuk mengikuti kegiatan tersebut. Pasiahon, angklung lansia se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Senin 10 Agustus 2025 naing patupaot tado pagelaran lansia berangklung meraih rekor muri se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta nalaho didohoti 1.300 lansia maringanan di sopo marpikir. Hobartusi borhat masyan gereja seksi lansia sebanyak 20 orang. Pasapuluhon workshop pemusik dan pemandu lagu. Di hari Sabtu 23 Agustus 2025 pukul 7.30 saat tunasai Marturia HKBP Mampang Perapatan naik patupaodo workshop pemusik dohot pemandu lagu maringanan di gedung gereja dohot GSG. Pinabotohon susude pelayanan musik dohot pemandu lagu Asaria Mad dohotisa. Pasapulu sadahon Pesta Parheheon Remaja. Hobartu program remaja HKBP Mampang Perapatan 2025 naing dipatu pada Pesta Parheheon di hari Minggu 31 Agustus 2025 di Parmingguon pukul 7 manang bahasa Indonesia dohot pukul 30 manang bahasa Batak ima puncak Parheheon Remaja. Dohot tema generasi transformatif berakar dari dalam iman bertumbuh dalam karya songonon ma partording ni ulauni. Night of Worship atau NAW di hari Sabtu 23 Agustus 2025 pukul 10.07 sahatu pukul 10 sia maringanan di HKBP Mampang Perapatan naik patupaodo Night of Worship atau NAW. Paduahon latihan kor. Pinabotohon tu sude remaja asa madohoti sude kegiatanon. Pasapuluduahon. Doa bersama dan long march merawat lingkungan hidup. Di hari Senin 10 Agustus 2025 pukul 6 saat tuna selesai maringanan di Tugu Proklamasi Jakarta Pusat di Patupado doa bersama dohot long march merawat lingkungan hidup khususnya Danau Toba dan Tapanuli Raya sekitarnya. Kegiatan non naing didohoti ruas sian opat distrik HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, HKBP Distrik 19 Bekasi, HKBP Distrik 21 Banten, HKBP Distrik 28 de Boskap. Kita akan berdoa bersama, berjalan bersama, dan bersaksi bersama yang dipimpin oleh Opwi Eporus HKBP. Jala Borhat Masyan Gereja sebanyak 30 orang. Pasapulu toluhon ruas namar sahid. Tabuan madi bagasat tangyang ta akar ruas namar sahid. Hatani debata. Pasahat madalan mutu Jahoba jala haposi ibana. Asa ibana paturehon. Pesalmen 37 ayat 5. Pasapulopaton namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di Bagasan Saminggon. Di dok hatani debata di tangan nasia mudo gajang ni umur. Jala di habirang nado
hamoraon dohot hamuliaon. Poda tolu ayat 10. Nama ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par saripeon. Tu ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasan saminggon. Didok hatani debata. Alai di jolo ni saluhutna masih haholongan situtu mahamu dihaukapi haholongan ni rohai do godang ni dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Parhepengom terlampir. Akapelean hamauliateon dohot na asing. Naso dijaha di titingon. Taidama diharotas acara na adong dihitabe. Songoni matiting di huriata di bagasan saminggon. Tuhatama nama masu-masu. Tabegema ede puji-pujian sian punguan inahanna.
Maredde mahita huhut papungu pelean sadaa sadabi. Hatari Jehovah, sepada
Dameni debatana sumurung sian salut naroha, imana maramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuka ma bibelta turpuk jamita di hari Minggu sadarion imana tersurat di Psalmen biddu 33 ayat 12 sahat rodi ayat 22. Psalmen 33 ayat 12 sahat rodi ayat 22 hujahahum ma di tonga-tongata. So merhana loppo Jahoba. Martua ma bangso na mardebataho Jahoba, bangso na pinilik na laho ainonna. Manatap-natap do Jahoba sian banua gijang marnida jolma manisia sudena. Manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana dopak sude pangisi ni tanon. Ibana do majadihon rohana sida sudena, dia toi do sude pabahenan nasidai. Dada hinadeyak ni parangan pamonakon raja. Dada hinatibul ni gogo paluahun nabegu. Pangalecem do nang hoda panupahi, jaladang hinatibul ni gogona paluahun ibana. Idama, say 00 do mata ni Jahoba tuakana makabiari ibana, akana makalunguton asini rohana. Asa dipalua to dinasida sian hamatean, jala dipangolu nasida di haleon. Saya dihalunguton rohanami do Jahoba, ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami. Ay mangasahon ibana marlas ni roha dohami, marhaposan tu guarna nabadiai dohami. Saya pasonggop maasi ni roham tuhami alei Jahoba, hobar tu pakalnguton nami diho ima sahatna. Adong duhamu amang dot inang nasegut dapotan surprise manang kejutan. Nang adong nanti. Jadi nuang lam juk do masa surprise marulang tahun o makna pukul 00 misalnya di tanggal 10 pukul 12.00 nungapit toro yanakonna mabuan kwetar nang pedang dialang pinoma tiup lilin dungi di haul o makna di umma o makna cipiki nuaing molo wisuda nungapit gudang donganna mabuah bunga molo sei iwo ciki-ciki iba menwangi itonum menwangi di palastiki manoe kepeng iba mahera bentuk bunga dakolani di bagasan partikionom malua danak remaja nunga piterona poso mabuat coklat surprise kejutan aneng dohono disi. Adong do kebanggaan manang sukacita tersendiri bagi orang yang disurprise. Nomor 8 berarti diingot di parwahon jala dilehor rohana tu ibana. Jadi panok noti do ahadu namasa di parwahon do ahadu namasa di nadi surprise ini. Sudidu hitam membutuhkan perhatian. Hidup benna molo sahala ina kurang perhatian sian amata olo do bohina holanda mutung iro kan ina pe ama pe bodo songoni molo dang apala dia toy 3 hari tong do bohina pe nang perana senyum ale adong hera kecewa tersembunyi ala butuh diperhatikan sudi du hita membutuhkan ni di topik jamita saderiot di dok senol do matani Jahoba tuak kanam makabiar ibana. Mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia. Molo didok mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Dia. Gobaran ni amang dot inang di parwahon, di bereng, di ida. Molo apala didok 00 lina tertuju berarti fokusna tu halak na porsea. Ahana masa bisa sahalak di halak na porsea di boto de bata. Di parwahod de bata jala di bagasad di parwahod de bata dang hola di parwahon alai
dirawat, dibimbing. Turpuk sadarion amang dot inang ima panidangion ni parpesalmen malang sidapit taringot tu debata dukot dipuji ibana diaraon ibana marolopolop akka nahumaliangna di dok ibana debata ima debata natotong si pujion edehonon edene baru alamak ibana namak kaholongi hati goron jalagok asini rohani Jahoba sadok tanoon dungi rome ibana dung saat ibana tu pamujion tu puncak pamujion ibana na tertinggi Roma padina di panidangyon di ibana di ayat 12 saat rodiat 20-on di terlumobi amang dot inang di ayat 10 manatap-natap do Jahoba siap banua gijang nina manatap-natap molo didok manatap-natap dan holan mamereng sahalak ale sudidu hita di parwahon manatap-natap on bagian ni na tertuju do pamerengon ni debatatu hita jala tertuju dada holam mamereng sabing bahkan amang dot inang soma dok do pehita di bagasatang yang ta nunga di boto debata soma kuling do pehita nunga di boto debata na dirohata na tapi kiri hidup benna halak yang memiliki tujuan hidup adalah tujuan hidupnya adalah Tuhan didok manatap-natap do Jahoba siap banua gijang didok siap banua gijang dang manatap-natap siap dolok-dolok alai siap ingan na tumibo nama mereng sahat tu iota terkecil di dunia gulomit sa los gulomit pe diboto debata perpeak na di dia molo didok di pesalmen 130 siai molo hudul peho huboto do molo manga peho huboto do molo berdala peho huboto do molo modo peho huboto do ninna ima panatapan parnidani debata tu hita bahwa kita itu adalah orang yang berarti orang yang penting di hadapan Tuhan nasipata do amang dot inang ade mula ngapalamar kita herana sorga hita di ngulutta apalagi mulu dikecewahon ni anak kota hita dikecewahon orang yang dikasihi kita herana sorong be herana pikirat tak dang merlabu biau di portibion dang adong be rikok na di portibion apalagi mulu akan aposo mulu mangidu ibana tunaturasna 3 hali di mangidu ibana tunaturasna dang pitor di leon ngam merasa ibana tidak adil orang tua dak kolong berohana tua nina dang rikok biau di ibana nina alai amang dot inang manatap-natap do Jahoba molo taparwahon ngasudi hita manad da CCTV daido CCTV adalah melihat apa yang terjadi seterjangkau CCTV tarlumobi di bait CCTV lau manakup akan jahat do kan asa tarboto isi naking na mergawus tarboto masih CCTV alai molo debata manatap-natap dang holam mamereng hakurang atta dot hagaliota alai molo debata manatap-natap sebanua gijang tu hita amang dot inang mamereng sudi porsi ni ngudutta anggo CCTV terbatas do pantauanna molo along sada kejadian nama cebel gasitutu na mungkin korban jolma sahalak perja boy dona diputus ibana manang disege ibana CCTV manang boy dona idok rusak CCTV alai mata ni Jahoba dang boy tutupan jaladang boy segan ni jolma justru gabilam tiur dona justru lam dengga di patota debata di bagasan pernguluata manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana dopak sudi pangisi ni tanong dang adong na holip di debata dopak sudi pangisi ni tanaon amang dot inang adorang so ditemukan si Kopernikus do si Columbus bahwa bumi bulat adong do pikiran ni jolma manang pemahaman ni jolma molo lao berlayar sahalak molo berlayar di laut sahalak jolma di dok olo dong madabu ala dipikiri jolma datar do bumi hati-hai ala jauh sebelum ditemukan si Columbus do si Kopernikus bahwa bumi adalah bulat debata nunga maboto di dia do letak ni bumi di dia do letak ni laut di dia do jolma si paojak kononna di dia do jolma benon na mula ulau hidup bain amang dot inang
di bagasan terpuk sadarion mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Dia. Sudidu hita makasih holi nang pamareng ni debata panatapan ni debata nang nian tertuju tu hita. Ale buhama asabui didok tahilalahon bahwa mata Tuhan tertuju kepada kita. Marhitihata di debata di bagasan tikyon amang dot inang di pasaha mahitu hita na parjolo molo olo hita mardebataho Jehovah. Di ayat 12 di dok mertua ma bangso na mardebataho Jehovah bangso na pinilitna lao ainonna. Jadi siapakah orang yang akan merasakan bahwa mata Tuhan tertuju naking amang dot inang nungaho papatar anggo debata dang pilih kasih ibana marpanata tuhita alai buidu dang tahilala panatapan ni Jehovah tuhita molo dang mardebataho Jehovah hita. Jadi macai tabudu turpukon ditiki tabegi martua mabangso na mardebataho Jehovah. Aya dong dot tahe amang dot inang naso mardebataho Jehovah di ngoluna menjadikan Allah sebagai Tuhan dalam kehidupannya. Adong molo di Pesalmen 146 ayat 5 di dok berbahagialah orang yang mempunyai Allah Yakub sebagai penolong yang harapannya pada Tuhan. Nah dia dopi bangsa Israel do di tonga-tonga nasida akhalak naso porsia tu debata naso mardebataho debata hidup bannya di dok berbahagialah orang yang mempunyai Allah Yakub sebagai penolong yang harapannya pada Tuhan. Nuai amang dot inang isedo jala ahado nata pardebatahon di ngelutta molo didok di pardebatahon fokus kemana kita isedo mengontrol hita di ngelutta ahado nuang amang dot inang na mangatur hita di ngelutta molo di pardebatahon berarti gumudang rohana tu si pos rohana tu si jala mabain itu juan di ngeluna ahmen nuang hepeng hamoraon buasa di dok songni sadar tidak sadar bodoh hita da gabe dohot songni amang dot inang dang naso rikot hepeng rikot do hamoraon jala baka pasu-pasu ni debatadui alai unang gabe hepeng manang hamoraon tuatta bodoh hita diatur hepeng adong do halak diatur hepeng adong do halak diatur hamoran adong ai molo olo hita mangototoi jolma asa adong parutunga di hita berarti hepeng do nagabe debatata molo adong amang dot inang di bagasan tikyon hita olo korupsi olo merbada alani hepeng berarti tolak ukur ni pardunganon dohot di holong ni roha ima hepeng keberhasilan di jolma nuai ukuran di jolma ima di hepeng na gudang do manang nadang. Justru Alkitab madok halak na sukses bukan karena banyaknya uang, bukan karena berlimpahnya kekayaan. Alai amang dot inang didok orang yang sukses dan berhasil adalah ketika dia mampu menyelesaikan tugasnya dengan baik dan dia memperoleh kebutuhannya dari apa yang dia kerjakan. Jadi dang masalah kesuksesan ini molo siakuta ay sukses do anak mua tena alna terlatur hana ima adong mobilna adong jabuna balga boy mardal-dalan di luar negeri jeleng ngat pitor dokonon na tua-tua ma ima dah nga sukses ibana hape hubuan mahita tu pemahaman na sederhana amang dot inang orang yang sukses molo didok sukses di ban SMP bah berarti molo didok sukses di ban SMP sekolah di SMP berarti nungabui di bolus ibana masa ujian ni SMP sukses do ibana molo didok ibana pengusaha na sukses amang dot inang molo bui ibana menyelesaikan masalah di usaha ni ibana sopola manerbeng tuha jahaton sopola manirpang tuha jahaton ido na sukses boleh cukup memenuhi kebutuhannya. Jadi dang masalah bui ibana napuna tadok majo amang dot inang bui ibana memiliki tambang tuahan napuna tambang HP molo tabahin dang arga jolma dang suksesi molo tadok gudak kepengta jala bui tapi aku manang di dia ale molo gabi korban do jolma alani dang
yang sukses kita di sini. Jadi orang sukses adalah orang yang berhasil ketika dia memperoleh apa yang dia butuhkan. Apa yang dia butuhkan, dia memperolehnya, dia berhasil memperolehnya. Alani dona amang dot inang unang taporsir dirita gabi hatoban ni hepeng dot hamoraon. Unang taporsir dirita gabi hatoban gabi sailalap kita marna punahoni jala semerasa hurak kita. Unang saya merasa hurak kita di ngolutta. Memang amang dot inang molo 200.000 dihalak yang merasa cukup, boi dui dipakai untuk obat ari tu obat talak. Ale 200.000 bisa halak dan cukupi sadari. Molo dang merasa cukup, molo mokus ibana. Maka orang yang sukses menurut Alkitab adalah orang yang memperoleh dari hasil pekerjaannya cukup memberikan kebutuhan bagi dia, tetapi tidak menyengsarakan orang lain. Idok kata ni debata di bagasan tikion, saya do nomor 2 nina. Siapa yang berbahagia? Orang yang berbahagia adalah yang menjadikan Tuhan, yang menjadikan Allah menjadi Tuhannya. Berarti dikontrol debata ibadah di ngoluna. Berarti diurupi, dia olo ibadah, diajari debata di bagasan ngoluna. Tuhan Yesus diajari duhita amang dot inang, didok marhiti tangyang tai. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Maka siapakah yang berbahagia? Kepada mata siapakah mata Tuhan tertuju? Dan itu kita rasakan dalam kehidupan kita adalah ketika kita menjadikan Allah sebagai Tuhan kita, pengontrol kehidupan kita, yang mau mengatur kehidupan kita. Dan hadung amang dot inang naboi mengurupi kita. Holat debatado. Alani dona hanya dengan Tuhanlah kita boleh mencapai tujuan hidup kita. Hanya dengan Tuhan kita dapat mencapai tujuan kehidupan kita. Di peristiwa Covid di 2010 sia malang tulu atau 4 tahun nasalpu tabereng mamang dot inang talu do hepeng alani virus. Boy talu hepeng alani virus. Itu menandakan bahwa hepeng bodo dang adong artina alai amang dot inang dang na mangotapi hita adok kepengta naing dohonon nado lebih baik kita dikontrol Tuhan, mempertuhankan Tuhan dalam hidup kita. Na mangiut amang dot inang mamusen waing na diperdebatau colma godang dopenian ale adong buat sadanai contohna ima handphone anggon na biasa don ale dong masahalak sahalak ina curhat mandok song nobuti amatakku dijabu dangolo mangatu kau dangolo manu jangau alai na paling ngeri hurasahon ima dan aku merasa itu adalah kaderte dalam hidupku adalah ketika suamiku pulang dari tempat pekerjaannya tapi dia diam saja di tempat duduknya atau di tempat tidurnya hanya dengan memegang handphone tanpa menyapa kami di rumah. Nina. Dang jatuh kau. Dang digoti lau, dang didok kata kasar tuau. Dang lau ibana tulapo. Ala ditikimulak ibana sa karejona, hudul ibana di hudulan. Jala di tempat tidur ibana. Holan handphone di patiop-tiop. Dang diberek kami ditiki mangan roy ibana mangan dungi mulak muse istirahat ibana bodoh handphone di tiup-tiup. Kaderte terbesar bagiku bukanlah tentang siapa dan berapa kali saya dipukul, tetapi ketika saya dicuekin enak. Amang dot inang dipaingot dohita salhutna bahwa orang yang berbahagia adalah orang yang mau dikontrol oleh Tuhan, yang memiliki kepedulian yang tinggi kepada orang-orang yang ada di sekitarnya. Odo nama cairi kok situ tu neng tiopota di bagasan ngelutta molo didok naking amang dot inang dek 10 dot ayat 14 manatap do Jehovah sian banu gijang merdida jolma manusia sudena manatap do ibana sian ojahan habang sana do pak sudi pangisi ni tanoon ibana do majadihon rohana sida sudiatoy do sudi pabenda sida.
Ibana do majadihon rohana sida sudina. Hati kita dibentuk oleh Tuhan. Ahado amang dot inang tujuat tadi top pada bata. Sejak awal di Portibion, di tiki di top pahita, jala bahkan ada orang so di top pada pehita, ada orang so tubuh do pehita. Tuhan sudah memiliki rencana yang baik untuk kita dan terbaik. Jadi ketika kita belum lahir pun, sesungguhnya Tuhan sudah memiliki tujuan tentang hidup kita. Hidup benna molo asa dapat titai tujuan ningolutei hola dituhani ikon olo dohita mardebatahon Jehovah. Ikon olo dohita fokus tu Tuhani. Boy dohita mula-ulaon somar minggu dope boy do. Ale ingot totong amang dot inang marminggu di diariam manang di botarene dei do. Itu tong konadong do kontrol diri di Tuhani. Unang lomo-lomot ta alania hanap punani Tuhani duhita. Mau lo tangyang ta amang dot inang sayolo duhita martangiang. Jadikan aku seturut kehendakmu. Daud do si tabui nauliani. Ale hola di holan ta adopi si taonon aman tabain marungut-ungut muruk-muruk merasa dang adil di ngoluon mencari kambing hitam. Hita do nasala mabain berencana. Ale gagal hita moru perleban tasalahom ma talasalahom madongata soalani sianuon naking dang gagalau. Amang dan inang kegagalan dan keberhasilan itu akan selalu mengiringi perjalanan kehidupan kita. Tinggal bagaimana kita mengingat janji Tuhan bahwa Tuhan itu memperhatikan kita. Nah king di episteli taringot tu si Abraham na dijoni de batado ro mulak kaluar sian urkastim mana dikon huta hatuanna mana dikon hamoronna mana dikon natorasna borhat ibana tuhuta naso di Papua de batatu dia ibana mangalaka ale borhat de ibana borhat jajini de batatu ibana lehonon di batadu tu ibana peparan songon bitang na martonga-tonga nilai godangna jala songo pasir tidak terhingga alai bohado tahe dung 10 tahun perjalananna di lehot de bata di bereng si Abraham do pejajini de bata peparan nai lobi songo pasir do songo bitang dang di bereng ibana be ayo otap nisi Ishak mate si Abraham alai amang dot inang porsia do ibana saat tuna mate ibana porsia di sita bereng amang dot inang bagaimana seseorang mengimani janji Tuhan karena mengimani bahwa Tuhan bersama-sama dengan dia. Idu nang tipot amang dot inang meyakini janji Tuhan. Hape si Abrahami orang luar biasa dui, daun. Dia orang biasa. Song kita dui, song kita. Hiadu ibana bergabus, hiadu ibana gagal di ngaluna, Dia adalah orang biasa. Tetapi apa yang membuat dia menjadi teladan bagi orang-orang beriman adalah karena imannya kepada Tuhan. Jaminan na nilion ni debatatu hita amang dot inang natap do Jehovah. Mata Tuhan tertuju kepada kita. Bahkan hati kita dibentuk olehnya dan tahu apa isi hati kita. Hidup benna amang dot inang hati-hati terhadap hati. Karena di hatilah sumber segala sesuatu kejahatan. Molo yang memaki hita, hola di pamangatot depe amang dot inang setabi, amang dot inang neng tadok bodat piternita songoni neng disod depe di pamangaton nunga di woto debata adong bodat disi. Ima ibana. Tuhan tahu apa yang ada dalam diri kita. Nah paduahon marhiti hata ni debata di bagasan tikion molo naking mardebatahu Jehovah. Nah paduahon ikon adong do dihita roha nama kalunguton Jehovah. Ayat 20 di doksonon. Sai dihalunguton rohanami do Jehovah. Ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami. Sai dihalunguton. Amang dot inang. Ya do hita masihol. Ya. Tui se mahita masihol. Tu yanak kota deido. Tua mata tu inata. Ale unang mama kasih holi amata do inatan nyalak sotungga bididok pelakor do pebinor tahasi holi molo tahasi holi yanak kota ahamana taulahon ta telepon deido
maroya mar video call. Molo sei molo omakku molo mar telepon do tau molo masihol hami ibaddo gugug goni suarana hera martoa. Asa binegi sihol ne. Molo hita masihol tu yana kota tawea tap video call manang nungadong neng perkeluarga sistem Zoom. Molo masihol hita adong keinginan berjumpa deido beidu dah. Kadang dohonot tada batu yana kota rindu kali pun aku sama Nina hola roh anak ta iya ma aku mau datang hari Minggu ke rumah ya Nina ape roh hita madok itulah mau jalan-jalan kami tang nama masihol be bo ape guarnina masihol molo ngapalai dok masihol molo didok rodo om anon oma Nina pitor mahala puton Nina molo didok roh malo pamakan pitor di pesama catering tuinang epung Timoti deido lawan dong jagal banin kan molo se pitori yalak makue tu molo se di pesan makue tu keluarga Marbun kue dong banin na ima las di rohana lahu manopot ima ala ni sihol ni rohana jadi bohado hita didok amang dot inang makalunguton orang yang rindu itu kalau tidak berjumpa itu bisa sampai dimimpi-mimpikan. Dak woto hamu amang dot inang nakya mamulus na poso namar halet diro molo namar halet mati yang masa pacaran molo masihol kad di pernipihod do kan molo sorotu mimpinei ipak sadu korro imala sihol ni rohana dang dapo na harotas surat cintana pinomak dibayak kod ditikki perpisahan ni narak mar sejalangani hidup ben sero adong kan baru lau perpisahan berpisah bana pawurhaton halek na mangaratto cuci tangan no pedang dicuci ala herana lokok dope imala ni cintani bana jadi mulu makalungutan berarti di hati terus irotong dah unang se tadok malungun masihol do Tuhan inina apala martangiang pedang martangiang deido apala tu gereja pe alana terpaksa nama ipe alana dicukiti anak nado pak gereja ko pak aleng gonen hita ruas ni sonon akan renggas marminggu do ala buru bina ni tatap sejulu kan akan ruas na roidoi daido molo masihol hita tu dewa tapi no penoma ikut jahat tama bibel unang bibel majahita adong do songni adong do maaf amang dot inang dak kita halak nasing do adong do aladang bimudum majah bibel makan asano si malolong na toy ma asalam tutupan dong kerejo si malolong molonga kerejo si malolong lo jam ibana da modum ma hape ujung na memang lak toho modum ale bibel mana majah ibana ujung na sa ayak pirang bedi jah ibana di halak nama sihol tu dewata bekon memang sadar do bah ikut sadar do martangiang sadar do majah bibel unang sadar so sadar nangirinan wengkan amang dot inang ngata buat tiga gereja wengkan molo majah bibel ngadong bedi layar deido jauh lo nama dang membuat bibel adong doh muna semua membuat bibel adang doh ati ido adong doh ati jadi si memajah bibel teh lamari daung ati unang ma toh dong adong di hempot ta ale hati-hati hamu amang dot inang bibel alkitab na di hempon ipe ikut jamok do ala olo disalai ji memang dumenggat do mabuah bibilon nang peborat unang heran apa sebulung do remaja di utanami molo tu gereja ya molo merguru malam minggu dang olo mabuah bibil do alkitab na puasa ala mula sa gereja neng martadang dang muki bobonon na itu pertadangan na ala ipi kadang denggakan alani do di hita saligut na molo malungu kita tu debata ikon adi bagasan kesadaran do hita paju padohot debata kecuali nasum nang marsahid be kan mo adong do hala dang sadar be alain na marsahid ketika kita masih memiliki kesadaran datanglah berjumpa dengan Tuhan masih holma taingot mapabenan ni debata naking dipaingot terpukot do hita mata Tuhan tertuju kepada orang-orang yang takut kepada Tuhan. Kata takut bukan karena melakukan kesalahan, tapi kata takut adalah karena dia memiliki kedekatan, kerinduan kepada Tuhan, mengasihi Tuhan dalam hidupnya. Nah mangigut mamang dot inang marhiti hata ni debata di bagasan tikyon
di arahod do hita na patuluhon mabay Jehovah gabi lobu-lobuta niat diat saplonum do diat saplupitu di dok dada hinadeak ni parangan pamonakor raja dada hinatibul ni gogo paluahun nabegu pangalecem do nang hoda panupahi jaladang hinatibul ni gogona paluahun ibana. Jadi dison di patorang papasalmed do di papatar dison ima adong do na fokus manang adong do halak na lebih marpangusadian tu hagogoon ni portibion didok hoda kan lambang kekuatan dui lambang ketangkasan lambang kemenangan moro di porang ale ternyata hoda dang boi kekuatan ketangkasan dang boi menyelamatkan manusia ala di debatado sudi debatado mangatoi ngolutta debatado mangaliat tod di tuhita ditiki bergumul hita amang do inang nganu ngamabiar behita ngapatis behita al pitorodo debata dilehom matodina pitoriro matuhita una komabiar ditiki marsahit tita ganggur hatta rodo tod dini debata manggugai rohatta di nakawatiri hita margogoho rabdohot todwao ditikion ido benna di Yesaya 40 ayat 31 di dok ganup halak na marhaposat tu Jehovah dapotan gogo gadda jalabu ibana habang melebihi pirong raja wali melebihi akan aposonina songo pidong raja wali melebihi naposo ketangkasan na matua pehita alai moloro hita marhaposat tu debata mabai debata gabe lebu-lebutta perisai kehidupan kita tempat perlindungan kita di sima hitamang dot inang dapotat gugo di dok jamita nadiari minggui di parjamitei mariswang doha moraon hagugun dung lammatua si Salomo di diabana ma hera alogudo dang bui mangurupi ibana dang adong raja na gumogo jala raja no pistrar di badiko Salomo di portibion sahat ro ditikion dang adong raja no mora hati hai dak anggosonari dang disuruh pedope ale mora dope Salomo ala istanana di baisan emas ale ding ditikki di ngoluna di cung di ngoluna matu ibana do ibana ma dangi hapena paluahon mariswang du salhutna biar maradopot Jehovah do alania mang dot inang omma kapastia dok jaminan ningolu di hita salhutna Jehovah sai totong mamerek kita salhutna mata Tuhan tertuju kepada orang-orang yang takut akan Dia atong tabaim ma debata gabe debatata jala tabaim ma debata gabe lebu-lebutta jala tabaim ma debata gabe pusat ni sihol ni rohatta tahalungutom majahoba di bagasan ngulutta asa totong tahilala bahwa mata Tuhan tertuju pada kita amin martang yang mahita alia manami na di banua gicang moliate dot puji-pujian di pasah trohanami tuho di holongan ni roham na totong parot ngelunami sahtro di tikion moliate mamang na basa molorap hami manangiho katam di papatar hodo Jehovah na totong mamerek kami 00 do Tuhan pamerengmu Tuhami manatap kami di parnguluan nami mana songo dia pehami atau ngajari mahami uduk tuho mabir tuho Tuhan asa dapotan lasni rohami jalahwilalam hami Tuhan bahwa mata Tuhan tertuju kepada kami bahwa kami masudi ruas nyuriam di tonga-tonga ni parnguluan nasida siganu pare pasu-pasu manani udah di tangan nasida pasu-pasu gugu nasida pasu-pasu lasni roha nasida totong ma pargugui di tonga-tonga ni hagalion dia kana marsahit bahwa kami maruas nyuriam na marsahit na tongodo pigale Tuhan di bagas nasida naiko berlanjut pangobation adong pitu hanak saya homo Tuhan di bata papir hoto di nasida mama sumosiu obat na pinangan nasida makoron hamalimon jala totong
Boy nasido Tuhan di bata makila lahod dengan di basam marhiti ke keluarga na totong merawat nasida. Buat kami akan ruas ni huriam na marulang tahun sa mingguan adong 25 halak. Salam tabay las ni rohan nasida ajari nasida makamula tehon dengan di basam na mangurut jalan na payut ihut perdalanan ni ngulu nasida. Buat kami nang akan ruas ni huriam di bagasan tikion na menghadapi hangaluton alani ekonomi na lemah. Asimarham amang nabasa tabay din nasida semangat bahwa mata Tuhan tertuju kepada mereka dan Tuhan melihat hati apa yang mereka mohon, apa yang mereka minta dalam Tuhan. Tuhan akan membantu mereka untuk melewati masa-masa sulit dalam kehidupan mereka. Tuhan hubungi kami nang sudi akan kegiatan na berlangsung di bagasan samingguon ibadah kategorial dohot week. Saya paso-paso masudi parhubas nama kobasi doa kaparhalado jalarap reta sudi karus ni huriam madohoti sudi kegiatan ni. Wa kami nang di bagasan tikion ima na berlangsung do pagelaran angklung lansia CHKBP di hari Mersugut jala parsido do lansia nadong di hurion Tuhan marlas ni rohan nasida soma mereng lojana partikian na terpake dohot iko borhat nasida somernida partikian asimarham Tuhan pergugui leon hai pason saya tulus memerdalan sudi pagelaran angklung CHKBP nadong di distrik Jakarta. Wa kami nang workshop pemusik do pemandu lagu naneng patuponna di hari naneng ro saya tulus mei Tuhan merguguma nang Dewan Marturia do seksi musik nalahu makubasi suang-songoni persiapan perayaan kebangkitan remaja di akka kegiatan nasida na berlangsung di bulan Agustuson. Saya pasu-pasu sudah panitia, pasu-pasu sudah yanakonmu, boy totong nasida mula-ulau di bagasan lasni roha. Song-song lima Tuhan yang patupau ni HKBP ma dua bersama dan long march merawat lingkungan hidup di pergumulan nami di Toba do sekitarna na mengadupi hamolon alani godangna di bagasan tikion akan masa banjir tanah longsor dohot penyitaan pengambilan alih lahan pertanian nama betarilu akka ruas yuriam akka masyarakat nadong di bona pasogit nasipata amang nabasa iko maradu maralohon hukum nasida asimarom amang nabasa molo dohot pasidot HKBP dengan kepedulian untuk berdoa bersama supaya apa yang dipergumulkan boleh dimenangkan. Tuhanlah kiranya yang campur tangan dan biarlah HKBP tetap melaksanakan kecintaan terhadap lingkungan hidup dan kecintaan terhadap masyarakat. Songon pengutusan napina sahakmu tuhuria nadong di Portibion iko borhat do Tuhan pamelupon asimaroham amang nabasa saya pasu-pasu masudi panitia na lah nama karejoi na mangulahosa jalabui hamirap reta ditonga bagas nami be nadong do keluarga nami na mengadupi ancamani Tuhan na adong do nang bagian ni ruas ni huriam na adong di perserehanon akan natua-tua na adong di bona pasogit anggiat di bagasan hari tahun rap manangyakon rap mempergumulkan asabu di hamonakon asabu yo Tuhan di bata terawat hutanami pasu-pasu ma Tuhan pemerintah leoma roha na ta roha namar bisuk lako mengaturhon akan rekod di Indonesia asa parohon keadilan do kesejahteraan upa kelompok kami masalhuna sian stakeholder sian na tumi bosaha tu partor pe Tuhan molate mamang na basa asimaram dihami jolma perdosa dohami saya sama dosa nami Tuhan asa tunta maham gabi anakon mengasahan Kristus Yesus Tuhan martanya kami tuho amin taala semata ni debata marite na marid dihita huhut pasahat pelea. Gabe so
todimi mangkohi pakedo tolunami kami ula-ulami sapamulik rohanami gabe pangoloy biho asamar sahalahami lamakatindang konho ingananu rohanami todimi mangkohi pakedohon tolunami kami ula-ulami. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut seleo-leon na dinggan dot na solibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilhomi tu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus ciculong. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dot ti portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni seleo-lehom tu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon ondiro di pamataku hosado hodogoki rodi saluhu anakku upasahat Tuho nasa sato kudo. Alia manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongon, songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarion hongoluan siap hari. Sai sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami togiho to pangucunan, palua mahami sian pangago. Dona puna harajau dot hagogo rodi hasangapo saleleng nilelengna Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tu todimu nabe.
di